zako? Mzuri sana. Eh. Hii. Eh, Unajua mimi natoka huko kule namtoka huko nyumbani. Eh. Namuelekea huku. Eh. Lakini si nimesikia ati sijui Mungu Mungu amwonya. Umemwonya? Eh. Umemwonya ume yani kwa nini? Nimejua ba. Umemwonya. Toma Davis Swahili moko na Tunajua. Unaona? Unaona huyu? Eh. Anatuambia anamanya Kiswahili. Amanyeti unaona? Umanyeti kitu, umanyeti kitu. Murayo omonto oyo ng'ete obugene keboige obwache amang'ana. Anamwongea nini? Yaani wewe huoni vile umekonda kama maafia askari. Ah, Alafu unaniambia ucheke. unamwongea hivyo? Huoni huyu huyu uso wake? Karatiga, karatiga, karatiga Nyasaye maboriga. Tiga tate gosori. Mumochaka gweterera gosori mutora. Tata motora. Mumochaka Toreta, toreta. Mutige, mutige, mutige Nyasaye, mutige, mutige. Wachagua kama kabla sikenda. Hakuna kwa Mutige. Nyasaye mogochaka. Onako nigere nalishimoria Masai iga iga. Takumangaina, takumangaina. Kwari gocha. Tiga mote, tiga mote. Ukaoja igore usini okorusiri norimo. Kusuka iga Ndiro Nyasaye moja. bari yokong'aka. Botiga buna akorete obosio bugene egitenga kieri. Aye torochia maiso ngukumbisana. Tata ongenya, nakimwancherete, nakimwancherete. Nokora omogongo buna ebaranda ya mochari.